chicos, ¿cómo están? El día de hoy les digo lo que vamos a hacer, sí se lo voy a decir. Vamos a escuchar los sonidos de la naturaleza. Escuchen bien y aprendan. A ver, ¿de qué sonido es ese? ¿De qué animal? Un grillo y el otro. Una rana. Miren. Y miren la luna. ¿Vieron? Bueno, ya que la vieron, vamos a buscar la rana y el grillo. No, el grillo no, porque seguramente que no lo encontramos, pero la rana, por ahí que sigue. ¿Qué es eso? Ah, no, nada. Hay que bajar con mucho cuidado y buscar la rana. Sigamos al sonido, vamos. ¿Estás bien? No está en este lugar. Está de ese lado la rana. Qué mal. Cuando vea una les voy a avisar, chicos. Porque acá debe haber alguna. No son lugares individuales. Bueno, chicos, cuando veamos otra cosa, les voy a avisar. Pero por ahora se termina. Porque aparte estoy muy cansada de noche, chicos. Miren el cielo. Así que, bueno, los dejo porque, en serio, es de noche. Y tengo que ir a dormir, estoy re cansada, posta. Así que, bueno. No olviden suscribirse a mi canal y pongan comentarios si quieren que haga otro video de naturaleza, slime o esas cosas. Bueno, chao.